jiu-baang doic. Aengx nzuonx taux naaiv daaih singx dinc daaih weic fu-sux yietc nzunc mingh Tin-Hungh orqc. Yietc hnoi yietc norm leiz-baaix mbuo maaih yietc hnoi weic daaih zipv Ziouv nyei fuqv. Hnangv jangx wuonh fongc gorngv naaiv, mbuo longc juqv hnoi zoux gong liuz mbuo maaih yietc hnoi daaih zipv Ziouv nyei fuqv. Guoqv, tov deix wuom, tov deix wuom oc. Lauh lauh heuc nzunc hnangv lorqc guoqv naaiv. Ninh gorngv heuc maac naaiv ninh haiz iuv haic naaiv. Sin nyei biei ninh si haic ndaauv, si haic nangv. Lauh lauh heuc nzunc hnangv duqv nyei oc. Mv baac ih jaax zuqc nyei maa oc, nyei maa diev huaav Janx-Taiv deic-bung heuc daaih caux ninh gorngv waac, daaih haiz heuc ninh guoqv aac, guoqv naaic mv baac mv haiz ninh gorngv cingx biei ndaauv oc. Maa gorngv duqv nyei, weic zuqc nduov benx mbuo nyei fu'jueiv, zuqc zoux gux mingh lauh aqv. Benx gux ganh wuov zungv mv maaih mbu'ziex hnyangx zungv gux taaix aqv oc. Mv baac nyei maa tengx heuc guoqv. Mbuo gaengh gaeqv buoz njormh. Mbuo benx maa nyei mienh naaic, Janx-Taiv waac gorngv สัญชาตญาณผู้เป็นแม่. Benx maa nyei mienh naaic, mv gunv mbuo nyei fu'jueiv naaic ndongc haaix gox, mv baac mbuo cingx heuc guoqv. Daaih benx mbuo nyei fu'jueiv aqv. Mv gunv mbuo fu'jueiv naaic ndongc haaix gox fai orqc, yaac wuov, daaih benx mbuo nyei fu'jueiv. Mingh taux haaix benx mbuo nyei fu'jueiv. Ninh yiem haaix benx mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo cingx se heuc guoqv aac nyei. Weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh benx mbuo nyei fu'jueiv. Maiv gunv mbuo fu'jueiv naaic ndongc haaix mv benx, ndongc haaix maiv ziangh horngh, ndongc haaix waaic, mborqv mienh, zoux zaqc luv mienh, mbuo haiz qiex jiez haic, meih naaic waaic haic, oix daic daic nqoi, meih daic yaac maiv nor mueic ndiepv mbuo meih. Mbuo gorngv duqv nyei, nzuih naaic gorngv duqv nyei. Mv baac se gorngv ninh za'gengh hingv njiec ndau nor, nziex mbuo dorng zuangx naaiv mbuo mv nyiemv, mv baac mbuo pien buix naaiv mbuo bingx jienv nyiemv aqv. Hnangv haaix yaac mbuo nyei fu'jueiv, maiv gunv ninh bieqc jienv loh, mbuo nyei fu'jueiv bieqc jienv loh, Janx oix mbuo mingh bungx 50,000 nyaanh. Se gorngv meih mv mingh bungx 50,000 nyaanh aqv, meih nyei fu'jueiv naaic nyei zuiz naaic zuqc dorh mingh buov daic fai dorh mingh cortv daic oc. Hnangv janx gorngv mingh ประหารชีวิต. Mbuo naaic jomc gorngv ndongc haaix maaih nyaanh mv maaih nyaanh, mv baac mbuo zuqc lorz taux duqv nyaanh mingh bungx taux cuotv. Mbuo maiv laengz bun janx dorh mingh zoux mbuo nyei daic. Deix nyei saah? Mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo cau fiem taux ndongc naaic, hnamv taux ndongc naaic. Taux mbuo nyei dorn oc, ninh mingh nziaauc caux doic oc, mingh lauh deix ndaamv muonz mv haiz mv buatc ninh nzuonx nor, yie mbuo zuqc korv naaic gaax ninh, meih ok nyei? Longx nyei, meih yiem doic biauv yiem haaix ok nyei saah? Mbuo zuqc hiuv taux ninh ok, ninh yiem longx nyei, mbuo zuqc daaih longx hnyouv. Fih hnangv nyei se gorngv mbuo mingh haaix oc, mingh lauh deix i hnoi buo hnoi oc, nor ninh nyei maa naaic zuqc tov nzuonx naaic gaax, meih yiem biauv nyei ok nyei saah? Gox aqv, lamh duqv 30 hnyangx aqv. Mbuo se buatc ninh se fu'jueiv. Mingh taux haaix leih go deix lauh deix mv buatc naaic benx mbuo nyei fu'jueiv. Se yaac guv aqv. Hnangv daaih yie korv taux lauh korv taux nyei sieqv mbuo gorngv waac naaic, nyei sieqv 30 hnyangx duqv i dauh gu'nguaaz daaih, mv baac yie se heuc guv aqv. Se benx mbuo nyei guv, benx mbuo nyei fu'jueiv. Maiv gunv hnangv haaix yiem haaix, ndongc haaix go, ndongc haaix go, ndongc haaix gox, ndongc haaix mv ziangh horngh, ndongc haaix muangx waac, yaac mv daaih mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo maiv haih bun ninh benx haaix nyungc, weic zuqc mbuo cau fiem. Mbuo zuqc zanc mbuo hiuv duqv ninh yiem longx nyei, baengh orn nyei nor, mbuo haiz hnyouv longx. Mbuo benx maa nyei mienh, benx domh mienh nyei mienh naaiv, gorngv haiz mbuo nyei fu'jueiv yiem longx hnyouv wuov, mbuo hnyouv baengh orn, mbuo hnyouv kuh yiem oc. Fih hnangv nyei, mbuo Giduc mienh, dauh dauh Giduc mienh, Tin-Hungh cau fiem taux mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh maiv oix bun mbuo buangh haaix nyungc. Tin-Hungh oix mbuo yiem longx nyei, Tin-Hungh oix mbuo yiem baengh orn nyei, Tin-Hungh oix mbuo nitv ninh fatv nyei. Hnangv naaic ninh cau fiem taux mbuo oc. Ninh cingx daaih bun ninh nyei mienh, bun ninh douc waac mienh daaih njaaux taux mbuo, dorh ninh nyei waac daaih, dorh ninh nyei Ging-Sou daaih njaaux mbuo, donv mbuo, bun mbuo yiem longx, hnangv haaix nor yiem duqv horpc ninh, hnangv haaix nor caux ninh yiem kuh yiem nyei, yiem ninh nyei guoqv, bun mbuo yiem baengh orn nyei, orn-lorqc nyei, mv bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se gorngv taux Tin-Hungh cau fiem haic ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh naaiv cau fiem haic ninh nyei naamh nyouz, hnamv haic ninh nyei naamh nyouz, korv-lienh haic ninh nyei naamh nyouz, Maiv oix bun ninh naamh nyouz yietc dauh zuqc laaih zinc naaiv baamh gen fai maiv oix bun ninh naamh nyouz yietc dauh naaiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic ninh cingx daaih paaiv ninh nyei nduqc nduqc dauh Dorn njiec naaiv baamh gen daaih weic daic teix mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh maiv oix bun mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh cau fiem taux mbuo cingx daaih bun ninh nyei Dorn daaih teix mbuo nyei zuiz oc. Mbuo yietc zungv wuov lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo dor ziec Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yaac aengx gapv jienv taux naaiv daaih, yaac aengx duqv hoqc taux Ziouv nyei lingc, duqv hoqc taux Ziouv nyei hnamv, duqv hiuv taux Ziouv hnangv haaix nor cau fiem taux Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv hnangv haaix nor hnamv yie mbuo baamh mienh. Ziouv yaac weic Ziouv nyei hnamv, Ziouv cingx daaih bun Ziouv nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen daaih ding yiem ziepc nzaangc jaax, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic fiqv yie mbuo nyei zuiz, maiv oix bun yie mbuo zuqc mingh kouv nyei dorngx. Ziouv, yie mbuo dor ziec Ziouv naaiv norm en za'gengh hlo haic bun yie mbuo. Ziouv, tov Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng, dorh yie mbuo ih aanx oc. Njiec aanx naaiv tov Singx Lingh ganh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei Ging-Sou, yaac tov Singx Lingh ganh dorh yie gorngv norm ziangh hoc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, yie mbuo hnangv naaiv ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux cau fiem, mbuo dauh dauh benx maa nyei mienh, benx die nyei mienh naaiv, mbuo nyei fu'jueiv yiem Janx-Laauv deic-bung fai yiem Janx-Taiv deic-bung aac, norm-norm ziangh hoc naaiv mbuo haih guaax taux ninh mbuo nyei seix nyei, jangx taux ninh mbuo, haih cau fiem taux ninh mbuo, ninh mbuo yiem longx nyei fai, zoux haaix nyungc nyanc oc, maaih lui-houx zuqv nyei fai, maaih nyanc hopv nyei fai. Naaiv benx mbuo nyei domh mienh nyei gong. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh cau fiem taux ninh naamh nyouz, oix ninh naamh nyouz naaic yiem longx nyei, yiem baengh orn nyei, yiem duqv cing nyei, yiem ninh nyei guoqv. Da'yietv norm eix leiz aac, mangc gaax Tin-Hungh cau fiem taux ninh nyei naamh nyouz. Da'yietv norm eix leiz se hnangv haaix nor? Da'yietv norm eix leiz se bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv jang wuonh fongc njaaux Ging-Sou oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic beu mbuo, Tin-Hungh naaic goux mbuo, Tin-Hungh naaic cau fiem taux mbuo, Tin-Hungh naaic hnamv mbuo oc. Tin-Hungh naaic benx goux mbuo wuov dauh Ziouv aac. Hnangv mbuo nyei die maa goux mbuo naaic, mbuo dauh dauh naaiv maaih die maa nyei oc. Mv zeiz daan yie ganh maaih oc, mbuo dauh dauh naaic maaih nyei. Dongh mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo die maa naaic goux mbuo, beu mbuo nyei ziangh hoc oc. Ih zanc taux mbuo, mbuo benx die maa yaac liuz mbuo zanc beu mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaic. Tin-Hungh beu nzengc lungh ndiev mienh. Ziouv oix beu jienv ninh nyei baeqc fingx. Ninh nyei baeqc fingx se dongh mbuo, dongh Giduc mienh wuov maaih mbuox heuc benx Giduc mienh, se benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Dongh naaiv deix naamh nyouz aqv, Tin-Hungh naamh nyouz naaiv, Ziouv oix beu jienv ninh nyei naamh nyouz, Ziouv oix beu jienv ninh nyei baeqc fingx oc. Yiem naaiv Singx Nzung nyei 121 zaang da'hmz yiemc mingh lorz da'betv yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv, Ziouv beu jienv meih. Ziouv yiem meih nyei mbiaauc bung tengx meih torngv laangh. Tin-Hungh norm-norm ziangh hoc mangc jienv mbuo, norm-norm ziangh hoc beu jienv mbuo, norm-norm ziangh hoc cau fiem taux mbuo, norm-norm ziangh hoc jangx taux mbuo kouv naanc. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Hnangv jang wuonh fongc gorngv nor, Tin-Hungh goux jienv mbuo, Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo ga'hlen. Tin-Hungh bun fin-mienh daaih yiem jienv mbuo ga'hlen oc. Dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh se maiv guangc mbuo. Tengx mbuo torngv laangh se dongh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh maiv mingh leih go mbuo. Tin-Hungh yiem mbuo ga'hlen, Tin-Hungh zanc-zanc ziux goux jienv mbuo nyei. Tin-Hungh maiv bungx guangc mbuo benx guh hanh dorn, maiv bungx guangc mbuo benx guh hanh fu'jueiv. Tin-Hungh norm-norm ziangh hoc tengx mbuo, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo yiem haaix norm dorngx oc, Tin-Hungh yaac yiem mbuo ga'hlen. Tin-Hungh se dongh wuov tengx mbuo, gunv mbuo, mbuo nyei maengc wuov dauh oc. Hnangv nor se beiv taux Tin-Hungh tengx mbuo torngv laangh. Gorngv taux torngv laangh, haaix dauh buangh zuqc nyutc jorm tiux mingh laangh nyei dorngx, mbuo haih duqv kuh yiem hnangv naaic. Tin-Hungh se tengx mbuo duqv kuh yiem wuov dauh, benx mbuo nyei, mienh waac, faanx, faanx torngv jienv laangh. Haaix dauh bieqc daaih taux yiem faanx ga'ndiev nor, mv zuqc nyutc buov, nyutc jorm nyei ziangh hoc. Tin-Hungh se hnangv faanx nor, beu jienv mbuo, ninh nyei naamh nyouz naaic, yiem bieqc faanx ga'ndiev daaih nor, nyutc maiv ziux mv zuqc mbuo, se benx mbuo torngv laangh dorngx nyei dorngx oc, torngv laangh nyei Ziouv. Beiv taux gorngv mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh nyei naanc zingh, nyungc dongh mbuo buangh naaiv, Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Muonz zanc nyei zeqc naanc, Maiv gunv meih loz-hnoi zanc, lungh muonz zanc, Tin-Hungh zanc-zanc beu meih, zanc-zanc yiem meih nza'hmien, zanc-zanc yiem meih mbiaauc bung beu jienv meih, maiv bun meih buangh, za'gengh kouv jiex ndaangc meih diev mv duqv nyei. Tin-Hungh se goux mienh nyei Ziouv. Tin-Hungh se dongh wuov goux maanc mienh Ziouv, goux ninh nyei naamh nyouz nyei Ziouv. Dongh naaiv dauh mbuo zuqc longx-longx nyei buoqc zaangc, longx-longx nyei sienx ninh, longx-longx nyei yiem ninh nza'hmien, maiv dungx leih go ninh. Se gorngv mbuo haaix dauh leih go ninh nor, mbuo naaic maiv duqv wuov norm torngv laangh, torngv mbuo nyei laangh aqv. Se eix leiz se gorngv mbuo maiv duqv Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh maiv mangc mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh se dongh wuov goux mienh nyei Ziouv orqc. Mbiv Ziouv nyei qaqv tengx hingh jiex zeqc naanc. Tin-Hungh nyei qaqv se tengx jiex mbuo nyei zeqc naanc. Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh ziux goux mbuo, Tin-Hungh beu mbuo dauh. Mbuo maaih nyei zeqc naanc Tin-Hungh maiv bun mbuo kouv jiex ndaangc fai diev maiv duqv orqc. Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc, weic zuqc mbuo naaic benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx. Norm-norm ziangh hoc mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh beu jienv nyei, Tin-Hungh ziux goux jienv nyei, maiv haih bun wuov Saadaan mienv daaih morh linc duqv mbuo nyei maengc fai bun daaih hoic duqv mbuo nyei maengc orqc, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh oix ziux goux jienv mbuo. Meih bieqc-bieqc cuotv-cuotv, Ziouv oix beu jienv meih yiem ninh, yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Maiv gunv mbuo mingh haaix, faaux faaux njiec njiec fai bieqc bieqc cuotv cuotv, mbuo zoux nyei diuc diuh jauv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jauv nor, Tin-Hungh maiv bungx guangc mbuo. Hnangv a'jang fai youz gorngv nor, wuov dauh fin-saeng zunh doz, maiv gunv meih mingh taux haaix, aengx maaih dauh nqa'haav yangh jiex jauv gan jienv meih mingh. Se Tin-Hungh gan jienv meih mingh. Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh daaih gan jienv meih mingh. Maiv zeiz gan doqc baav, gan taux yietc liuz yietc seix, gan taux meih aengx mingh buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh oix goux jienv meih, goux taux meih nyei seix muotv, goux taux meih aengx duqv mingh buangh Tin-Hungh orqc. Da'nyeic norm eix leiz bungx dingc hnyouv yiem Ziouv. Weic zuqc Tin-Hungh se wuov cau fiem mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh goux mbuo Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv yiem ninh orqc. Tin Deic Douh 28 zaang 15 yiemc, jangx jienv oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh naamh nyouz, gorngv mbuox mbuo ih hnoi, jangx jienv oc. Maiv gunv meih mingh taux haaix, yie caux meih yiem. I^saa^laa^en Mienh yiem Kaa^naa^an Deic-Bung biaux cuotv nyei ziangh hoc maaih mbu'ziex dauh? 74 fai 76? 75. 75 dauh yiem Kaa^naa^an, Tin-Hungh laengz waac bun ninh mbuo, mbuox Apc^laa^ham, meih mbuo mingh oc, meih mbuo gunv mingh aqv. Mingh haaix? Maiv hiuv. Gunv mingh aqv. Mingh nduqc nyungc aqv. Gunv mingh aqv, meih mbuo mingh taux haaix, yie caux meih mbuo mingh aqv, yie caux meih mbuo yiem aqv. Gunv mingh. Weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh mbuo zuqc cuotv Kaa^naa^an Deic-Bung. Yie yaac oix dorh meih aengx nzuonx taux naaiv norm deic-bung. Tin-Hungh laengz waac bun ninh naamh nyouz, meih mbuo mingh, yie caux jienv meih mbuo mingh, mv baac yie aengx dorh meih mbuo nzuonx taux naaiv Kaa^naa^an Deic-Bung. Meih mbuo zuqc mingh buangh ziex nyungc kouv naanc nor, ninh mbuo buangh ziex nyungc kouv naanc, mingh taux I^yipv, I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh 400 hnyangx orqc. 400 hnyangx mv baac Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, Tin-Hungh maiv bungx guangc ninh mbuo, aengx dorh jienv ninh mbuo, yiem Mose aengx dorh jienv ninh mbuo aengx nzuonx taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Mose daaih gorngv maiv nangc taux Kaa^naa^an Deic-Bung aqv. Aav lamh deix taux haic, nqaeqv diuh ndoqv, nqaeqv diuh ndaaih hnangv taux aqv. Mv baac ninh maiv taux weic zuqc ninh zoux dorngc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh maiv haih bun ninh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv baac Tin-Hungh maiv bungx guangc. Tin-Hungh aengx bun dauh mienh lunx mienh heuc Yo^su^waa aengx dorh jienv ninh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh baeqc fingx aengx bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh gorngv, meih mingh taux haaix, yie caux meih yiem. Yie aengx dorh meih nzuonx taux naaiv norm deic-bung. Yie zungv maiv leih nqoi meih taux yie zoux ziangx ei yie laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz haaix nyungc waac? Tin-Hungh laengz gorngv yie dorh meih mbuo daaih nqaang Kaa^naa^an Deic-Bung, bung jueic deic-bung, longx haic nyei deic-bung. Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh aengx dorh ninh mbuo taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Ziouv laengz waac bun kaux ninh nyei mienh. Tin-Hungh laengz waac bun dongh sienx kaux ninh nyei mienh, benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh oc. Ih hnoi mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei fai? Gorngv mbuo sienx taux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo ih hnoi. Cong-Mengh Waac 30 zaang 5 yiemc, Tin-Hungh nyei jouh joux waac bun cing zien nyei. Saa^lo^morn gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei waac naaic, jouh joux waac naaic zien nyei oc, maiv jaav. Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien nyei. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc za'gengh haaix nyungc. Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv haih gorngv yienc. Tin-Hungh gorngv liuz hnangv haaix daaih hnangv wuov, taux maanc gouv maanc doic, Tin-Hungh nyei waac maiv haih gorngv yienc oc. Ninh zoux torngv-baaih beu jienv ndaauh kaux ninh nyei mienh. Tin-Hungh se benx wuov torngv-baaih, tengx mbuo torngv laangh fai tengx mbuo torngv dongh mbuo zuqc buangh nyei jauv, buangh nyei sic oc. Tin-Hungh tengx mbuo beu jienv mbuo, beu jienv haaix dauh? Beu jienv dongh mbuo ndaauh kaux ninh nyei mienh aac, dongh mbuo sienx ninh nyei mienh aac. Hnangv naaic Tin-Hungh ih hnoi mbuo sienx nyei fai? Gorngv yie sienx nor, yie duqv Tin-Hungh beu jienv yie nyei, duqv Tin-Hungh diuc goux yie nyei maengc oc. Singx Nzung yaac fih hnangv nyei, 91 zaang 11 yiemc oc. Weic zuqc Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Wuov benx Tin-Hungh naamh nyouz naaiv, mv zeiz za'naaic benx liuz Tin-Hungh naamh nyouz. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei security guard. Mbuo nyei security guard naaic mv zeiz mienh aac, fin-mienh aac. Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih, dauh dauh naaiv maaih, yietc dauh naaiv maaih yietc dauh fin-mienh goux jienv mbuo nyei. Mbuo gamh nziex nyei fai? Mbuo maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo nyei mbungv sin ndonx, mbungv sin ndonx aac. Mbuo nyei mbungv sin ndonx naaic fin-mienh aac. Mbuo mingh taux maaih fin-mienh gunv jienv mbuo nyei. Mbuo maiv zeiz maaih janx-daic guoqv gan mbuo. Mbuo maaih fin-mienh aac. Hnangv naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac oc, Yie bun fin-mienh goux jienv meih mbuo oc, beu jienv meih, maiv gunv meih mingh taux haaix. Mbuo mingh taux haaix, norm-norm dorngx, norm zaaix-mbiec, mbuo yangh nyei jauv, mbuo mingh jauv, fin-mienh gan jienv mbuo nyei. Haa^le^lu^yaa. Fin-mienh gan jienv mbuo nyei oc. Hnangv naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei laengz nyei waac, Tin-Hungh paaiv nyei waac oc. Da'faam nor leiz, Ziouv dau mienh nyei daux gaux waac. Tin-Hungh cau fiem taux mbuo. Da'faanh mbuo jouh ninh, mbuo daux gaux mbuo tov nyei waac, Tin-Hungh zungv oix dau mbuo, dau dongh mbuo daux gaux nyei waac oc. Yie haiz meih daux gaux nyei waac. Tin-Hungh naaic haiz mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo daux gaux Tin-Hungh haiz nyei. Dongh mbuo ndaauh kaux ninh nyei mienh, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh naaic, dauh dauh mienh naaiv maiv gunv hlo faix oc. Da'faanh mbuo daux gaux nyei waac naaic, mbuo ziepc zuoqv daux gaux waac Tin-Hungh haiz nyei. Tin-Hungh zungv maiv daan Tin-Hungh haiz hnangv, Tin-Hungh zungv oix dau mbuo gaux nyei waac. Se ninh dongh mbuo tov nyei, mbuo jouh nyei naaic, ninh oix bun mbuo nyei, ninh dau mbuo naaic. Mv zeiz gorngv, O, yie haiz meih daux gaux loh, ok, yie dau meih daux gaux nyei waac, yie haiz meih daux gaux nyei oc. Mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh dau mbuo se dongh mbuo tov nyei naaic, ninh bun mbuo nyei. Beiv taux ninh dau mbuo daux gaux nyei waac. I^saa^yaa 38 zaang da'yietv yiemc lorz da'nyeic yiemc caux da'hmz yiemc oc. Doix wuov deix ziangh hoc He^se^ki^yaa butv baengc kouv, katv deix daic mi'aqv. He^se^ki^yaa ziouc huin hmien mingh njongc wuov bung daux gaux gorngv mbuox Ziouv. He^se^ki^yaa hungh diex butv baengc daaih daic aqv. I^saa^yaa, Tin-Hungh bun I^saa^yaa mingh mbuox ninh, douc waac mingh mbuox ninh, gorngv, Meih butv naaiv norm baengc maiv haih longx aqv, meih oix zuqc daic aqv. Hnangv naaic He^se^ki^yaa ziouc huin mingh, huin hmien mingh njongc bung nyiemv jienv daux gaux, daux gaux tov Ziouv bun ninh aengx nangh, bun ninh maaih maengc ziangh ndaauv oc. Ninh tov nyei, ninh jouh nyei, wuov Tin-Hungh yaac haiz nyei aqv. Tin-Hungh haiz liuz hnangv nor, Tin-Hungh haiz liuz wuov He^se^ki^yaa nyei daux gaux waac, Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuo mangc gaax da'hmz yiemc oc. Da'hmz yiemc aengx mbuox ninh mingh mbuox wuov, mbuox I^saa^yaa, aengx daaux nqaang mingh mbuox hungh diex. Wuov dauh hungh diex se heuc He^se^ki^yaa oc. Mingh mbuox He^se^ki^yaa, Ziouv, meih nyei ong-taaix, Ndaawitv nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie haiz meih daux gaux nyei waac, yaac buatc meih nyei wuom-mueic. Hnangv naaic aengx mbuox I^saa^yaa mingh douc waac mingh mbuox naaiv dauh hungh oc, dongh meih daux gaux wuov, meih nyiemv jienv daux gaux nyei hoc, yie yaac haiz meih daux gaux aqv. Yie yaac buatc meih nyei wuom-mueic. Da'faam, yie oix zorc meih longx. Tin-Hungh dau ninh nyei waac. Ninh daux gaux mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie maiv gaengh oix daic aqv, yie za'gengh oix longx aqv. Nyiemv jienv daux gaux aqv. Tin-Hungh ziouc gorngv, Yie buatc aqv, yie haiz aqv, yie buatc meih nyei wuom-mueic aqv. Tin-Hungh dau ninh gorngv, Yie oix zorc meih longx. Yie oix jaa bun meih ziangh 15 hnyangx. Maiv daan zorc longx hnangv, se bun ninh hnyangx-jeiv ziangh duqv 15 hnyangx aqv. Mingh wuov douc Naaiv se gorngv mbuo longc hnyouv ziepc zuoqv nyei daux gaux, Tin-Hungh yietc haiz mbuo nyei waac, Tin-Hungh yietc dau mbuo nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh zuqc dau mbuo nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh cau fiem taux ninh nyei baeqc fingx aqv, cau fiem taux ninh naamh nyouz aqv. Hnangv naaic mbuo tov nyei, Tin-Hungh oix dau mbuo. Haaix dauh sai miangh gorngv nziex Tin-Hungh, meih hoqc Ging-Sou, sai miangh gorngv nziex Tin-Hungh maiv haih tengx maiv nzoih aqv, nzoih nyei oc. Ei naaiv yiemc Ging-Sou, da'faanh meih ziepc zuoqv nyei daux gaux, longc nzengc mbuo nyei hnyouv daux gaux, Tin-Hungh zungv oix dau meih nyei, dauh mienh nyei daux gaux waac, bun mbuo duqv longx. Nzunc baav hnangv jangx ninh mbuo wuonh fongc fai yaac mbuo gorngv naaiv, nzunc baav meih daux gaux yaac mv duqv, daux gaux mv duqv, meih tov taux ziangh hoc aqv, fai maiv gaengh taux ziangh hoc aqv. Liuz Tin-Hungh cingx daaih maiv dau meih. Tin-Hungh naaic hiuv duqv longx gorngv haaix norm ziangh hoc taux ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc maiv gaengh taux, fai meih tov naaic zuqc fai maiv zuqc. Tin-Hungh lingh hiuv deix, hiuv duqv longx. Mbuo naaic mv hiuv oc. Mbuo kungx oix duqv, oix duqv, oix duqv, oix duqv hnangv. Mbuo kungx mbuo hnamv naaic hnangv nor nor naaic zuqc, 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 maiv zuqc. Dongh mbuo tov nyei naaic, Tin-Hungh yaac oix dau mbuo oc. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc dau dauh nduov hungh diex daux gaux nyei waac oc. Maiv daan dau ninh hnangv, caux aengx jaa bun ninh ziangh duqv 15 hnyangx cuotv mingh. Setv mueiz, Ziouv oix ziux goux beu jienv ninh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv Singx Nzung 94 zaang 19 yiemc, Ndaawitv Hungh Diex gorngv, Yie maaih youh nzauh, kuonx hnyouv camv, kuonx hnyouv nyei sic camv nyei ziangh hoc, dongh yie maaih youh nzauh aqv, dongh yie maaih kuonx hnyouv nyei sic aqv, haaix nyungc ganh nyei dorn yietc zunc yie daix, biaux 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 bieqc ganh norm deic-bung, mbing biaux maengc, biaux taux wuov norm deic-bung. Wuov norm deic-bung hungh diex gorngv, mbuo ninh baeng gorngv, naaiv dauh naaic wuov I^saa^laa^en Mienh nyei hungh aqv, I^saa^laa^en nyei hungh aqv, Ndaawitv Hungh Diex wuov. Ninh daaih naaiv naaic, ninh daaih sorng naemv mienh waac gorngv, caaiv juoqv. Ninh daaih caaiv juoqv, ninh daaih mbuo deic-bung mangc gaax mbuo deic-bung nor, ninh oix daaih daix mbuo, ninh daaih zorqv mbuo nyei deic-bung wuov. Ndaawitv Hungh Diex yaac haiz nyei aqv. Dongh ninh maaih kuonx hnyouv maaih sic camv nyei ziangh hoc aqv, Hungh Diex yaac haiz. Ninh naaic zoux benx buoz-ndin mienh nyei. Buoz-ndin mienh ninh mv daaih caaiv, mv daaih zorqv mbuo deic-bung lorqc. Dongh ninh maaih kuonx hnyouv ziangh hoc, Tin-Hungh yaac caux ninh yiem. Meih orn yie nyei hnyouv bun yie njien-youh. Tin-Hungh caux ninh yiem oc. Tin-Hungh bun za'eix ninh maiv zuqc daic aqv, maiv zuqc wuov norm deic-bung nyei hungh diex zorqv ninh daix guangc aqv. Hnangv nor, se gorngv meih daux gaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac caux meih yiem. Maiv gunv meih mingh taux haaix, meih buangh nyei, Tin-Hungh caux meih yiem. Se gorngv meih za'gengh ziepc zuoqv nyei daux gaux ninh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo benx ninh nyei naamh nyouz naaic, Tin-Hungh maiv bungx mbuo guangc aqv. Tin-Hungh maiv bun mbuo guangc daaih benx guh hanh fu'jueiv fai benx guh hanh dorn oc. Hnangv naaic Tin-Hungh se weic zuqc ninh cau fiem haic taux ninh nyei naamh nyouz, cau fiem haic taux ninh nyei baeqc fingx oc. Hnangv naaic ninh cingx daaih, Ndaawitv Hungh Diex cingx daaih hnangv nor fiev jienv mbuox mbuo, Yie maaih yie nzauh ziangh hoc naaic, Ziouv aah, meih cengx yie, meih orn yie nyei hnyouv bun yie njien-youh, ninh bun ninh mv zuqc buangh deix sic oc. Fih hnangv nyei Singx Nzung da'3 zaang da'5 yiemc oc. Yie bueix njiec m'njormh mingh yaac aengx nyie daaih, weic zuqc Ziouv beu jienv yie. Mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc, mbuo nyei qiex naaic haaix dauh tengx mbuo tauv? Tin-Hungh tengx mbuo tauv. Mbuo bueix njormh ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv nyungc yaac oc. Mbuo taux bueix jienv aqv, maaih deix naaiv njormh zuqc nduov ndo ga'liuz haaix nyungc yaac maiv hiuv oc. Gorngv hnyouv nyei weiv naaic, njormh gu'nguaaz caux ninh bueix jienv guaax nyiemv, njormh ninh nyei guaax nyiemv gorx, sieqv naaic korv jiex, korv jiex nzunc ninh mv haih nyie. Njormh duqv naaic ndo mv baac mbuo nyei qiex naaic Tin-Hungh tengx mbuo siou jienv nyei, Tin-Hungh tengx mbuo tauv jienv nyei. Mbuo ziouc se aengx maaih maengc, mbuo ziouc aengx nyie daaih, mbuo ziouc aengx maaih qiex tauv. Weic zuqc Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei. Ninh beu jienv mbuo, mbuo naaic benx ninh nyei baeqc fingx, ninh beu jienv nyei. Mv gunv mbuo bueix njormh mingh, mbuo se aengx haih nyie nyei, weic zuqc mbuo nyei qiex naaic Tin-Hungh beu jienv nyei. Mienh waac ninh maiv nangc haih faan duqv ndongc haaix longx oc. Gorngv mbuo haih nzaangc deix naaiv meih mbuo ganh mingh faan aqv. Zaangc Diex hnamv mbuo nyei hnamv za'gengh hlo haic. Faan duqv zuqc fai mv zuqc? Zaangc Diex nyei hnamv mbuo nyei hnamv za'gengh hlo haic oc. How deep the Father's love for us. Weic zuqc Zaangc Diex nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnamv haic mbuo, zanc-zanc cau fiem taux mbuo, cau fiem taux ninh naamh nyouz, cau fiem taux ninh nyei baeqc fingx aqv. Maiv oix bun ninh baeqc fingx naaic buangh zuqc kouv, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc deic nyuoqc nyei douz aac. Hnangv naaic ninh cingx daaih ninh nyei hnamv naaic za'gengh hlo haic orqc, longx haic bun mbuo. Naaiv nyungc hnamv se maiv dorngx beiv nyei hnamv. Janx-Gikc waac gorngv agape love. Naaiv nyungc hnamv naaiv za'gengh mbuoqc horngh nyei hnamv orqc. Yie hnamv mienh maiv qiemx zuqc mienh hnamv nzuonx. Dongh naaiv aqv. Yesu hnamv mbuo naaic, maiv qiemx zuqc mbuo hnamv ninh nzuonx. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo benx wuov mienh waaic mienh, mbuo benx wuov daix mienh nyei mienh, nzorng mienh nyei mienh, maiv hnamv mienh nyei mienh, maiv hnamv Yesu nyei mienh. Mv baac ninh hnamv naaic, ninh maiv gunv mbuo. Yie daaih hnamv meih mbuo naaic, sueih binc meih mbuo hnamv yie, hnamv yie daaih hnamv meih mbuo. Yie daaih benx hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Yie hnamv meih mbuo, yie mv qiemx zuqc meih mbuo hnamv yie nzuonx. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv ei yie nyei waac zoux nor, meih mbuo zuqc nduov buangh deic nyuoqc nyei douz. Naaiv nyungc hnamv se sacrifice love, se siev maengc nyei hnamv orqc. Dongh naaiv, weic naaiv nyungc hnamv se Tin-Hungh caux fiem mbuo cingx daaih bun naaiv nyungc hnamv mbuo. Gorngv Tin-Hungh mv caux fiem taux mbuo, ninh nyei naamh nyei naaiv baamh gen, mbuo mv duqv norm hnamv. Mbuo duqv norm hnamv se weic Tin-Hungh caux fiem taux ninh nyei naamh nyouz, caux fiem ih hnoi deix mbuo orqc, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz orqc. Jesus love us more than anything else. Tin-Hungh hnamv mbuo se maiv lamh gorngv dorngx. Hnamv mbuo nyei waac maiv lamh gorngv dorngx oc. Ziouv oix njoux ninh nyei mienh, weic zuqc mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo benx ninh baeqc fingx. Tin-Hungh daaih oix njoux mbuo oc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, maiv oix mbuo buangh zuqc kouv, maiv oix mbuo buangh zuqc deic nyuoqc nyei douz, maiv oix mbuo zuqc njiec deic nyuoqc. Weic haaix diuc Ziouv oix njoux mbuo? Mbuo nyei waac, weic haaix diuc Ziouv oix njoux mbuo oc? Weic ninh maiv oix bun ninh nyei mienh yietc dauh laaih zitc yiem naaiv baamh gen. Mv zeiz gorngv taux norm baamh gen oc, gorngv taux mbuo norm baamh gen naaiv maaih norm hnoi jiex nzengc. Ninh maiv oix bun yietc dauh ninh nyei mienh zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Maiv oix bun yietc dauh ninh mienh zuqc laaih njiec deic nyuoqc fai ndortv deic nyuoqc oc. Cingx daaih wuov bun Yesu daaih njoux mbuo. Ih naaiv Yo^han da'luoqc zaang 39 yiemc, Paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix se hnangv naaiv, dongh ninh ceix bun yie wuov deix mienh, ninh maiv oix yie bun laaih zitc yietc dauh. Taux nqa'haav laai wuov hnoi oix yie bun mbuo yietc zungv nangh daaih. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, dongh paaiv yie daaih wuov dauh se Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh ninh ceix bun yie naaiv deix mienh, dongh haaix deix mienh? Dongh mbuo. Ih hnoi oc, hnangv naaiv Yesu dau taux Tin-Hungh nyei waac oc, dau taux Tin-Hungh paaiv ninh daaih zoux nyei gong. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh daaih zoux nyei gong naaiv, meih zuqc daaih njoux naaiv nyei baeqc fingx, maiv bun ninh mbuo laaih zitc yietc dauh. Yesu ziouc aengx hnangv nor gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ih hnoi mbuo yaac haiz gorngv mbuo naaiv Tin-Hungh mv oix bun mbuo laaih zitc. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv oix bun mbuo laaih zitc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, cau fiem taux mbuo. Mbuo laaih zitc nyei maengc naaiv za'gengh kouv haic. Haaix dauh duqv benx laaih zitc nyei maengc, wuov dauh se yietc liuz zuqc yiem douz-koiv bun douc buov jienv orqc. Kouv haic. Cingx daaih Tin-Hungh maiv oix bun ninh mbuo laaih zitc. Taux Yesu aengx daaih nyei hnoi se dongh haaix Yesu daaih taux ndaamv-lungh heuc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv aengx nyie nzengc daaih, aengx nzengc daaih mingh buangh Tin-Hungh yiem wuov, buangh Yesu yiem wuov ndaamv-lungh orqc. Ih hnoi mbuo Ging-Sou nzengc njiec mbuo naaiv, mbuo aengx daaih mangc diqv dien taux ih jangx mbuo hoqc jiex daaih nyei jauv, maaih buo norm leiz mbuo duqv hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou orqc. Da'yietv se bungx hnyouv yiem Tin-Hungh nyei qaqv. Weic zuqc Tin-Hungh ziux goux mbuo, Tin-Hungh beu mbuo, Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh beu nyei mienh liuz nor, mbuo zuqc bungx hnyouv, bungx mbuo nyei hnyouv, fungx mbuo nyei maengc sienx kaux yaac muangx waac orqc. Ziouv oix beu jienv ninh nyei baeqc fingx. Da'nyeic leiz bungx dingc hnyouv yiem Ziouv. Bungx dingc hnyouv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Jangx jienv oc, maiv gunv meih mingh taux haaix, yie caux meih yiem. Jangx jienv mbuo mingh taux haaix, mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo maaih fin-mienh caux mbuo yiem, mbuo maaih Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo mingh taux mbuo ganh yietc dauh orqc. Da'faam leiz, Ziouv dau mienh daux gaux nyei waac. Mbuo daux gaux nyei waac naaiv, Ziouv yaac oix dau mbuo. Se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv daux gaux, mbuo tov za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv tov, Tin-Hungh oix dau mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh oix winh bun dongh mbuo daux gaux oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se jangx jienv Tin-Hungh cau fiem haic ninh nyei naamh nyouz orqc. Ging-Sou se ih hnoi bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo maaih yietc dauh Die, benx mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei Die, caux fiem taux mbuo oc, nzauh taux mbuo, hnamv taux mbuo, maiv oix bun mbuo haaix dauh zuqc mietc fai zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Mbuo lomh nzoih zorqv jiez sin oc.